Madainn mhath a h-uile duine, Raonaid a-rithist. Tha mi fhathast ann an Alba Nuadh. Tha e fliuch an seo. Uill, tha an t-sìde nas brèagha an-diugh, ach bha uisge ann fad an latha an-dè agus fad an latha bho-an-dè, agus tha an talamh a' sguilteadh aig nuair a bhios mi a' coiseachd. Tha sin gu math neònach dhomh. Cha bhi an talamh riamh a' sguilteadh ann an Astràilia. Chan eil uisge ann gu tric mar a tha e an seo. Anyway, seo rud neònach a tha ri tachairt gu tric an seo. Bidh mi a' bruidhinn ri daoine ùra agus bidh iad a' cur a' cheist orm, "Cò às a tha thu?" Agus bidh mise a' freagairt, "'S ann às Astràilia a tha mi." Agus daonnan, daonnan, bidh iad a' freagairt dhomh, "Ò, cha robh dad de dh'fhios agam gu bheil Gàidhlig aig daoine ann an Astràilia." Well, thuirt mi san video mu dheireadh gun robh mi a' fuireach anns an Taigh MhicLeòid, agus gun robh an t-ainm Taigh MhicLeòid air an taigh airson Tormod MacLeòid, a bha na mhinistear, agus thàinig e dhan tìr seo bho Alba, agus an sin chaidh e gu Astràilia, agus an sin chaidh e gu Sealainn Nuadh. Agus nuair a bha e sa Chanada, bha e a' fuireach san sgìre seo. So, tha mi a' dol a dhol gun àiteachan cudromach do Thormod MacLeòid. Oir tha sin inntinneach dhòmhsa, oir tha mi às Astràilia. Agus tha na h-àiteachan cudromach do Thormod MacLeòid faisg air a' cholaiste. Sin a' cholaiste. Well, sin taigh-cèilidh co-dhiù. Tha an geansaidh seo ùr agam. Is toil leam an geansaidh gu mòr. Is toil leam an dath. Agus tha Colaiste na Gàidhlig sgrìobhte air an geansaidh ùr agam. Tha e beagan ro mhòr, ach cha robh e chun urram sam bith. Tha mi fhathast beagan fuar co-dhiù. Ò, seo, mar a thuirt mi co-dhiù, seo an àite far an robh taigh Tormod MacLeòid. Chan ann ach craobh a-nis. Corra chlach, ach chan eil mi cinnteach a bheil na clachan ann an taigh mar taigh, no an robh na clachan dìreach mar seo. Seall air an uisge. Is neònach dhomh gu bheil uisge mar seo ann an Astràilia. Bidh an talamh a' gabhail an uisge nuair a bhios e a' tuiteam bhon speur. Seo an àite, mar a thuirt mi co-dhiù, far an robh taigh Tormod MacLeòid, mus deach e Canada agus mus tàinig e gu Astràilia. Seo an sealladh a bh' aige. Agus chan eil cuimhne agam. Ach thuirt e dhomh rud mu dheidhinn, like, cha robh craobhan ann nuair a thàinig e, agus chuir e na craobhan san talamh, no bha craobhan gu leòr ann agus thuit iad na craobhan. Chan eil mi cinnteach dè thuirt e, ach rud mar sin co-dhiù. Tha cnatan a-steach orm. Well, seo sort of cnatan co-dhiù. 'S dòcha gu bheil dìreach air sgàth 's gu bheil an adhar cho fuar 's a tha e, gu bheil an sròn agam ruadh. Tha an dùthaich brèagha an seo. toirt tè dhomh gu bheil an dùthaich seo nas brèagha na barail aca fhèin, nas brèagha na tha e anns an Alba. Chan eil mi cinnteach air sin, chan eil cuimhne agam air Alba. Ach 's toil leam fhìn an sealladh ann an Astràilia, ged a tha e cho tioram an siud.